Laung sin hambuuk dayn ha manga tabi'in, Sayful Yamani, ومن علامات إعراض الله على العبد أن يشغله بما لا ينفعه. Dayn ha manga alamat in Allah Subhanahu wa Ta'ala miyungsi timaykud na ha ipun niya. Dayn ha manga alamat in Allah Ta'ala way na pakialam niya ha ipun niya. Bang in Allahu Ta'ala, in hambuuk manusiya' yaun, pabisihun niya na ha pakaradjaan, amu in wayruun na kamumpaatan kaniya di ha dunya labi luba in adlaw akhirat. Dayn ha manga alamat, balikan ku in manusiya' dimugal. In Allahu Ta'ala dimugal na naykuri na kaymu, way na pakialam kaymu, bang in kaawnan sin Allahu Ta'ala, pabisihun niya na kaw, maghijjatul sin dunya mu bang ha pag-ibadat, pagtuhan mu timataykud kaw. Tuwan, misan pa ikaw in dayahan, misan pa mataas in darajat mu, ha tatkala timaykud na kaw, wala' na kaw nabisi, kiyapasaran mu na in waktu mu ha pag-ibadatan mu pa Allahu Ta'ala. Tantu ha in dihil kaymu yan kawasa. Tantu ha in dihil kaymu yan alta', dayn ha manga ni'mat dayn ha Allahu Ta'ala, dayn ha manga mulka' na kaymu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. ذرهم يأكلون ويتمتعون فالنار مثوى لهم. Laung sin Allahu Ta'ala, papanghutan ni Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ha manga manusiya' diya'wahan niya di' na tumayma', ha manga manusiya' piyatumtuman niya di' na dumungug. Laung sin Allahu Ta'ala, ذرهم. Pasari na sila ya Muhammad, kumaun, mag-inum, makan, magtasaddaq. فالنار مثوى لهم, api narka' jahannam in tungbas daratungan nila adlaw mahuli. Rasul sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar As-Siddiq, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib. Dayn ha manga tabi'in, biyaytaan niya kitaniyu in ini alamat. Bang in manusiya' way halga' kaniya sin waktu niya, sin pag-ibadat niya, alamat na yan kiyapasaran na kaw sin Allah. Alamat na yan dayn ha manga kiyapasaran na kaw sin Allah.